ya, dayan kızım. Dayan, kurtulacağız. Niye yaparsınız bunu bize? Ne istersiniz bizden? O alçak babana sor! Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Bir şeyden haberim yok benim. Bırakın bizi. Kes onu! Baba! Dragos seni öttürmesini bilir. Baba! Göreceğiz kim olduğunu, kalk ayağa. Dragos kim baba? Ne konuşturacak sana? Ne saklıyorsun bizden, söyle. Bizi esir pazarında satacaklardı kesin. Ya siz nereden gelirdiniz? Nikahya akrabalarımıza gitmekteydik. Burada bekliyoruz. Nasıl kurtulacağız baba? Tuzaklar kaçıyor! Ormana doğru kaçın çabuk! Nereden çıktı bu çocuk? Siz önden kaçın çabuk! Durmayın! Boşuna kaçmayın, kurtulamazsınız. Yanlış adamlara bulaştın çocuk. Sonun ölüm olacak. Gelin bakalım. Kimin sonu ölüm olacak?